Batang berita ngalih hari tu. Sarawak nyerungkai potensial kuasa nuklear, fokus ngagai hidrogen nyadika alternatif. Perintah Sarawak berunding ke genturung pendiau baru orang tasah tanah tusur di Miri. Perintah Sarawak ngagai ke belanja tambah 10 juta ringgit ngagai JPBNS ungkup bantu bah. Empat seksyen Lebuhraya Pan Borneo dikeruga ampuh bah mengkang ulih di tengah. Selamat ngalih hari serta tabi basa nuju semua. Aku Jessica John dekat begulai enggau kita bak Buletin Ukasi Ban. Sarawak beratika kuasa nuklear nyadi siti chara ba landskap jemah ila, taja pan kuasa hidrogen ke dikemisi negeri tu nyendia peluang ngagai kuasa alternatif bukai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah taja pan reaktor nuklear modular bisi potensial nyadi kuasa besai, pemedis ngulihka bekal uranium ngujungka kuasa nya enda praktikal ungkup Sarawak. Nuclear reactor, particularly the what they call modular nuclear reactor. Nuclear ini dia mau uranium. Uranium not easy to get. But kita Sarawak banyak hydrogen. Bukan saja methane, we have hydrogen from our water. H2O. In other words, what I'm saying here is we are rich in power. Ia masuk ke jakunya bahak pengerami Makai Lemai Tahun Baru Cina 2025 SUPP Pelilih Miri di Hotel Imperial Miri hari Lima. Ngenang kaul ke sama, ia megak madah hidrogen boleh dicampur dengan karbon ti ngasil ke kuasa sintetik ti tau nganti kuasa nuklear. Nambahkannya, ia madah Sarawak dia tu ngatur kerjasama dengan Jepun bak pengawak mansut ke amonia ti sadang nyadi kuasa ke diguna ba industri marin. So masuk the Prime Minister invited me to have meeting with Japanese Prime Minister Ishida, and we are working with the Japanese to produce ammonia. And ammonia is going to be the fuel of the marine industry. Now we are producing methanol. Next is green methanol. Third is ammonia. And this is very important for us. Bela datai Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian dengan Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin serta Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Dato' Sri Julaihi Narawi. Perintah Sarawak benong berundingkah pengawak nyediakan genturung pendiau baru ungkup sidak ti dituntung penusah tanah tusur di Kampung Lereng Bukit, Miri. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah ke sidak dekat ngiga endur ti engkeman ungkup peranak genturung pendiau ti dituntung penusahnya. Jadi kita akan berbincang balik dan cadangan ke kita lah, mungkin kita membuat penempatan semula di kawasan yang lain yang lebih selamat. Kerana kita sudah ada pengalaman, umpamanya di kawasan Kuching kita pindahkan Darul Hana, dia tepi-tepi sungai. Yang madah bunyinya baum pemberita pengudah ngabas palan ngenduh PPS bulan Sabit Merah ditu kena hari Lima. Premier Sarawak Mada endur ti dituntung penusahnya ila dekat di kemanahnya di zon gadung. Kelimparinya ia nyemetak madah ke penusah tanah tusurnya ukai berpun dari penanggul parit tang ketegal ubah klimat. Ini adalah luar biasa, bukan pasal drainage, tapi luar biasa. Hujan tak berhenti-henti. Dan juga king tide. Apabila nya dua ia datang sama teruslah naik ke atas. Itulah nama climate change. Nak saya kata iklim dah berubahnya dah tu, satu-satunya. Tempat lain mungkin panas, California nya panas. Kita kena banjir. Jadi kita bersedia sajalah yang kita nak ialah supaya penduduk kita tinggal di kawasan yang lebih selamat. Maya nya mega Premier Sarawak bisi nyuak ke pemeri ngagai 26 tuai bilik KIR nyengkaum 25 KIR ti dituntung penusah ketegal tanah tusur enggau siti KIR napi penusah bah ngujung ke 111 raban tasah. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Sri Julaihi Narawi, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Datuk Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting, enggau Chairman Gerempung Bulan Sabit Merah PBSM Pampang Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. George Chan. Ba Aum Pengarang Berita Kesama, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah. Perintah Sarawak udah ngagihka belanja tambah 10 juta ringgit ngagai Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS dikena bantu endur ti dituntung penusah ketegal bah enggau tanah tusur. Ku iya, Premier Sarawak inisiatifnya dipejalai berindik ari gaya hari ti meri empas ngagai mayuh endur di negeri itu. Saya dengan national disaster, kita state disaster, kena banyak kawasan kita terjejas dalam apa nama ni, banjir ini dan juga cuaca yang tidak menentu. Jadi pihak kerajaan menambah peruntukan kepada State Disaster Committee 10 juta. 10 million additional allocation bagi disaster membantu semua kawasan yang terjejas dan juga mungkin ada pembinaan semula, repair yang kita buat. Memang state disaster sudah ada peruntukan, saya tambah lagi 10 juta untuk kita memberi bantuan seluruh Sarawak, 10 million additional fund. Maya nya ia megak meri terima kasih ngagai Menteri Besar laban ngagih ke belanja 24 juta ringgit ngagai Sabah enggau Sarawak dikena nyeleti infrastruktur ti jai ketegal bah. Terima kasih lah, punya nambah lagi. Terima kasih. Untuk Sabah Sarawak 24, 12 lah nak. Bagi dua lah. Under some chance bagi dua. Tapi kita state kami nambah 10 juta. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngayan ke penyiru ngagai sidak ti dituntung penusah tanah tusur di Kampung Lereng Bukit Maya Ngabas ngagai Hospital Miri ditu hari Lima. Maya nya ia bertemu enggau Arabi Samsudin, Nur Isalina Syahirah enggau Masahan Mustafa seraya nyuak ke pemeri. Ia megak madah ke diri berasai sinu lalu arap ke sidak ti dituntung pengujinya bersabar alai Perintah Sarawak betati ke perkara bekaul penusah tanah tusur di Miri ditu. Nangkan kenya Premier Sarawak begulai enggau bala bukai bisi ngabas balan penusah tusur di Kampung Lereng Bukit. Tuju penatai Premier Sarawak dia dikena berati ke inisiatif ti ulih digagak nentu ke pengelikun rakyat ba endur ti suah dituntung penusahnya. Ba dia Premier Sarawak megak diberi penerang ari Komander Operasyen Penusah ACP Alexon Naga Chabu bekaul penusah tanah tusur di Kampung Lereng Bukitnya. Yang megak mending ke penerang ari Direktur Opis Mineral enggau Geosains Sarawak Jaitin Johnson bekaul penyadi penusah nyengkaum tikas tanah serta perkara ti nyangkanya di ketegal tanah tusurnya. Yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauzia Muhammad Sanusi nampung pengawak ngabang Tahun Baru Cina 2025 alai ia bisi ngusung ke Rumah Presiden Persatuan Lawn Tenis Sarawak SLTA Datuk Patrick Liew di Kuching hari Lima. Nyempulang ia Menteri Nembiak Lumba Enggau Main serta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Ghani Rahman Hamzah. Bak pengeraminya Datuk Patrick Liew lebuh di randau media madah sidak sebilik gagal ke penatai yang di Pertua Negeri Sarawak ke megak kaling lama ia pengalaman 40 tahun kenyau ia gawaknya di polis. We have been old friends for a long time, and he become lawyers and then become politician, become the parliament minister, now become Tun. But his personality remain very approachable, very humble. No? So you can imagine for us, we have small house, the old friend. He still come here visit, and that I think that is something give people touch your heart. Empat seksyen Jalai Besar Pan Borneo di Sarawak bisi ampuh tang mengkang ulih di tengah semua perengka pengangkut. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, penusahnya mungkur peliliah Serian Selangau Bakun Enggau Pujut. Jadi saya difahamkan oleh pihak JKR Sarawak dan juga Pan Borneo. kontraktor sebagainya. Di sepanjang jalan Pan Borneo ni hanya ada empat lokasi ya, di mana jalan tu banjir. Tetapi yang paling penting, sepenuh masa boleh dilalui kenderaan. Kenderaan ringan pun boleh. Tak ada mana-mana ataupun masa perlu ditutup kerana banjir. Itu yang penting. Dan keselamatan dan keselesaan pengguna jalan raya juga dijamin oleh kerana ada pegawai-pegawai memantau di lokasi-lokasi tersebut. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau media pengudah ngabas Jalai Serian ke Sri Aman ba kilometer 187 ke 187.700 700 meter ari 5. Datuk Sri Alexander madah JKR Sarawak semampai sedia serta ransing nentuka semua jalai likun ditengah. Bela datai Direktor JKR Sarawak, Insinyur Teknologis Geologis BRPMR Dr. Cassidy Morris. Penyampau orang tasah ampuh bah di Sarawak majak nambah alai 10,250 orang ti ngarika 2,865 ruang bilik dipindah ngagai 59 palan ngenduh PPS di selampur negeri. Kami mai kita nitihka wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Firdaus Materang ba sekeda palan ampuh bah. Jumlah mangsa-mangsa banjir di Sarawak terus menunjukkan peningkatan dengan seramai 10,215 orang daripada 2,865 ketua isi rumah KIR ditempatkan di 59 pusat pemindahan sementara PPS di seluruh negeri. Menurut laporan terkini daripada Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS, jumlah PPS yang dibuka meningkat berbanding sebelumnya dengan trend pemindahan mangsa juga menunjukkan peningkatan. Selain banjir, insiden tanah runtuh di Miri dan Bintulu turut menyebabkan pemindahan penduduk. Setakat ini tiada PPS yang ditutup dan pihak berkuasa terus memantau keadaan serta menyalurkan bantuan kepada mangsa banjir dan bencana lain. Data mangsa masih dalam proses kemas kini dan akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Dalam pada itu, saya kini berada di PPS Dewan Haji Kamaluddin, Kampung Segedup di mana 60 mangsa banjir daripada 25 keluarga di sini sempat menemu ramah penduduk yang terjejas di kawasan ini. Saya punya rumah sini, tempat diam di sini saya rendah. Dia punya lantai saja kena air. Tidak ada naik atas lantai pernah kena air sikit saja itu macam. Itu dia orang kata suruh kita pindah, kita memang pindahlah. Takut kita untuk air memang naik lagi pada tinggi lagi. Untuk berkaitan dengan pusat pemindahan sementara itulah, boleh komen sikit dari segi penyediaan tempat tinggal, makan minum semua okey? Oh, dari segi tempat kami orang tinggal tu sangat-sangat okey lah. Nya bersih, layanan setidaknya sangat-sangat bagus lah. Pegawai-pegawai yang Pegawai-pegawai yang bertugas itu bagus. Saya wakil semua kami yang dipindahkan ucapkan ribuan terima kasih lah kepada yang terlibat, yang ada dalam agensi-agensi membantu kami orang. Sikit kampung kah dipindahkan ke? Kita orang sikit kampung kah dipindahkan? Ataupun setengah kawasan yang kena ataupun rumah kah? Oh, rumah kami nang kena lah. Tapi semua kampung nang kena air. Serai semua. Semua kampung tu Bong Luk Baru lah. Semua kena lah air. Gila, setiap kami, tiap tahun lah kami orang kena banjir mesti di arahan itu bah. Okey kah dari segi masa-masa tu ada yang merungut ke ataupun sebab terpaksa aku? Ah, nanti kita buat masa tak sedar lah. Okey je. Oh. Kita nak pastikan tempat tu bersih dalam keadaan yang best lah. Jangan yang kita orang tak kotor kan, kita berkumpul nak sikit tempat untuk ni kena lah. Buat masa tu okey lah. Saya ada rungutan daripada tidak perpindahan tu lah, sedar lah. Kami pesan dengan mana-mana yang tempat yang mudah dinaiki air, mendapat mun tidak yang kita berpindah, berpindahlah dengan segera. Dan kita sambil lewat apa, kita pun pastikan keselamatan kita punya lebih lagi daripada barang-barang kita ya lah. Keselamatan tu amatlah penting lah untuk kita lah. Angkatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak menasihatkan orang ramai agar sentiasa berwaspada dan mematuhi arahan pihak berkuasa bagi memastikan keselamatan mereka sepanjang tempoh bencana ini. Baik, sekian laporan saya Fidas Matrang bersama dengan juru video Nasim di PPS Dewan Haji Kamaruddin, Kampung Segedup Kuching untuk UKAS. Naka tu dulu buletin UKAS Iban begulai enggau aku Jessica John sebedau ngujung ke berita. Aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube untuk berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke buletin UKAS enggau visual penemuai Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas ke PPS SK Tanah Merah, PPS Dewan Masyarakat Serian enggau PPS SK Endap Samarahan kena hari lima. UKAS #SaluranInformasiRakyat.